Oye, ¿te acuerdas cuando dejamos a Isaac en el Oxxo platicando con la señora? Sí, güey. Y salió corriendo y se arrancaste, no mal. Qué mala onda, pobrecito. Y la señora esa que está sonando. Sí. ¿Quién será? Te pasaste de lanza y luego la señora lo pusiste en vergüenza, ¿no? ¿Y ahora qué? Mi novia. O sea, ¿es en serio? ¿Por qué no me habías dicho? No. Si soy tu amiga. Cacahuetes por siempre. O sea, ¿qué onda? Bueno, ¿cómo es esa vieja? ¿Tan siquiera es guapa? ¿Te atiende bien? Pues sí, ya. ¿Come nachos? ¿Es en serio? ¿Esta garrapata es tu novia? Sí. ¡Está horrible! Para mí está muy bonita. Por favor. No me digas tonterías. Está horrible. ¿La quieres conocer? No. Es que ya viene en camino. O sea, no me tomaste en cuenta. Va a venir a mi casa. Estás pero perdidamente loco. Ni creas que la voy a tratar como a ti. Ahorita regreso, voy al baño. Me tiene que dar una epifanía. Buenas noches, Renato Fabián, ¿dónde estás? ¿Y tú eres? ¿Perdón? Estoy esperando a Renato Fabián. Soy su novia. ¿Por qué? ¿Qué pasó? Ya llegué. Fui por un yogur. Ya valió cacahuate esto. ¿Y tú cómo conociste a Fabián? Lo conozco hace 8 años. Conozco su color favorito, lo que come, cuando respira. Me das miedo. Pero bueno, fue muy padre porque cuando yo lo conocí, se portó tan lindo. Ah, ¿sí? ¿Él no es así? ¿Quién sabe? La Pues verdad. conmigo sí. Ah, mira. Oye, ¿esas garritas? ¿De dónde son? O sea, ¿me perdonas? Pero estas cartas cuando yo me las compré, fui a Europa. Este vestido me lo hizo el primo de Chanel. Ay, nena, pues qué mala onda. Ay, bueno, pero esos mayones que parece que pasaste por un charco de lodo, no se caen Son atrás, bebé. última onda. Si tú lo dices. Y, Feita, ¿cómo a qué hora te vas? O sea, zarrapastrocita, acabo de llegar, no sé si viste. Y si vas a estar con tus celos, pues te vas a aguantar porque Fabián es mi novio. Él es tu mejor amigo. Casi, pero no. Tienes que aguantar, mi reina. Aunque te arda, ¿ok? Ay, mi amor. Pues no creas que eres la primera. Ya van como 20 chavitas que las trata como a ti. A ver cómo te va. Pues sí, como te iba diciendo, a mí la verdad no me importa si soy la 20ª mujer que él trae aquí a mí. Y lo que me importa es que yo estoy aquí. ¿Me estás oyendo, babosa? Porque no me importa. No te soporto, estúpida. ¡Ay! ¿Qué te pasa? Oye, no. Déjame mi vestido Chanel. Oye, no. ¡Ay! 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 ¡Fabián! ¡Ay, no te soporto! ¡Déjame en paz! ¡Ay! ¡Ay! ¿Qué te pasa, Fabián? Esta mujer. ¡Ay, ya, déjame! ¡Ay! ¡Chimucha, me ataste! Bitch, don't make me click off in this fucker.